Hasteo tabuk chongmari gana gana wngwi tongo Village Council, TTAADC chongmari, abo haino twi no tini Korbuk amchaini lukurok dal bidal party yakarlaiwi Tipra Mothani bana rommani mangpili kasai phaikha. Tini Tipra Mothani bana romthani thangwi sogwikha Korbuk Block Secretary Bishal Debbarma. Bishal Debbarma no tini o Korbuk amchaini dal bidal party yakarwi phainairokno lamsokmani o pandano songchawi rimani, mwchangri rimani mangpili obo hairokno twi no tini Bishal Debbarma sawi khwnarikha. Nasikdi chwng jotono party khailaio, hai khe ba joto manthai sokthairokno twi no party o kubulaio, party o kwlwklaio, phiyaba chini o Tipra Motha obo chini manthai sokthairokno Tiprasarokni thangwi thangnani lama, abo haino se chwng tini party khaio, chwng tini mohai mungsabo ri manya, mungsabo khai manya, hai phano chwng tini dophano mwthangnani hinwi no chwng tini o Tipra Motha o phaimani bubagrani loge o hinwi no tini sawi khwnarikha Bishal Debbarma. O Bishal Debbarmani kokrokno khwnawi tini amchaini lukurok dal bidal party yakarwi phainai oborok belai kheno kha nangjagwi, ao chwng bohaino tini mungsabo manthai sokthaino nahorwi phaiya, chwng Tiprasarokni thenangni chini sukthairokno nahorwino chwng tini o Tipra Mothani bana romphaio hini sawi khwnarimani koktwma kasai phaikha tini Korbuk amchaini lukurokni bisingtwi. Tini Korbuk amchaini lukurok dal bidal party yakarwi phainai five family 20 voter no tini dal bidal party yakarwi Tipra Mothani bana rommani koktwma. Tini obo hairokno twi no Bishal Debbarma sawi khwnarimani koktwma. Ao chwng mo hai kheno jotono party no khailaio, hai phano chwng tini kebo ba tini kok tatal salaiwi party khailai tongo, phiyaba chini o Tipra Motha bubagrani bisingtwi, tini bubagrani bisingtwi no o Tipra Motha yapharwi rijakmani, songchawi rijakmani lukurokni yaphao, phiyaba obono tini Bishal Debbarma sawi khwnarikha chini bubagrani bisingtwi no tabuk hasteo kaisano tongo chini bubagra, boni bisingtwi no chwng Tiprasarok manthai sokthairokno nahorwi hai khe ba chini hukumu mukumurok kiphilwi chini manthai sokthairok nahorwi chwng bo kalangwi thangnai hini swmai tangmani, aphuru no chwng o bini loge o jora riya khai hai khe ba boni loge o gana bachaya khai chwng tini bophuru bacha sinai hinwi no tini amchaini lukurokno kok sawi tini five family 20 voter tubui phaimani Bishal Debbarma. Tini Poschim Manikya Dewan Gubachan Para o tini kaisa uthan sobha tei joining program. Oro chini Bhupesh Debbarma ni netritwe, chini VC chairman ni netritwe chwng oro Gubachan Para o sat poribar ni 20 voter chwng joining nakha dal bidal party ni phainai rokni. Phai borok bubagrani bana romkha. Oro phai manjak phaijak chini borom gwnang block president Hironmoy Tripura sir, tei chini district ni chini YTF ni president borom gwnang Sujoy Uchoi, tei chini oro Korbuk ni sub division ni chini senior most senior leader borom gwnang chini Saptam Kiron Jamatia sir, tei oro Chakte Muni, chini Soten Babu, chini oroni local chini nine body borok jotto no phaijak. Hingke o jaga o chini belaino kha kaham, chwng borokno yapharkha, borok bubagrano hamjagwi phaimani bagwi o family no chwng welcome janogo. Chwng haikheno sara Tripura ni lukurokno message rwna muchungo, jotto jagao no BJP, IPFT ba CPM hinwi tongnairokno omono chini chance, chini ADC no chwng narwknani bagwi bubagrano logi rwdi, hamjakdi, maya khaidi. Chwng hungthai bara, chwng buini tola tongkha khe chini no loss. Haini bagwi chwng tini oro jara chini buma bodol rok phainai rokno ang belai no khakchangma yapharo tei chini khud chini oro tongo tei kaisa chini vice chairman ang taising pokha Joyanto Uchoi, bo khud chini Uchoi somajni wngwi khub tangkrak, belai no dynamic chwng chini Poschim Manikya Dewan ni nugo, Korbuk sub division ni bisingo phano, je bo bo sok paijak o jaga o, tini borok ni netritwe no oro chwng tini manwi kisa bo distribute bo khlai rwnai, je khud chini president tini borok no yachak sukha khoroknwi president, oboni bagwi ang tini kha kaham yapharo bubagrano chwng Notun Bazar Malbasa tei sara Tripura bo chwng ADC o kwplai khlainai chini Tipra Motha ni ha chwng narwknani bagwi chwng try tei chesta 100% khlainai. Hambai.